rycerz, piękny i młody, i by żyć szczęśliwie miał wszelkie powody. Silny był, zdrowy, aż mdlały białogłowy, gdy łukiem brwiowym łamał podkowy. Bogaty był tak, że aż brało obrzydzenie, w piecu pieniędzmi to mógłby podsycać płomienie. Lecz cóż to jest za życie, gdy ma się tak wiele, że nic już nie może się stać jego celem. Rozmyślał więc o śmierci i tak się nieraz zdarza, dnie i noce spędzając w okolicach cmentarza, aż powziął decyzję ostateczną, nieodwracalną i wyjął samopał, by w łeb sobie palnąć. Tak byłby biedny rycerz zakończył żywot młody, gdy nagle pośród mogił dostrzegł dziewicę przecudnej urody. W jednej chwili mu odeszła ochota na umieranie. Zrozumiał, że ją kocha, że chce żyć tylko dla niej. Dziewczyna zaś spojrzała ku niemu smutnym wzrokiem, jak gdyby żałując, że nie umarł, i odeszła szybkim krokiem. Na próżno szukał jej rycerz pośród grobów wielu, lecz odwiedzą odtąd cmentarz w innym wszakże celu. I włóczył się niespełnioną miłością zatruty, szukając tej, co mu niechcący ocaliła jego łeb zakuty. Tak mijały tygodnie, miesiące, całe lata, aż postanowił ją znaleźć choćby na końcu świata. Na swym dzielnym rumaku obce przemierzał krainy, wszystkich dokoła pytając: przepraszam państwa bardzo, czy ktoś przypadkiem nie widział mojej dziewczyny? Choć narażał się często, różnych przygód miał niemało, ze wszystkich opresji wychodził jednak cało. I żeby balladą tą was dłużej nie nużyć, dodam tylko, że rycerz życie spędził w podróży. Chociaż sam wracał do domu, gdy posiwiała jego głowa, to jednak wdzięczny był losowi, że dał mu życie zachować. Tą myślą wiedziony zawitał w dom progi, otworzył drzwi i nagle ugięły się pod nim nogi. Bo życie lubi płatać figle i niespodzianki różne stwarzać. Przy kominku siedziała jego ukochana z cmentarza. Uśmiechnęła się do niego i rzekła słodkim głosem: chodź do mnie, miły. I sięgnęła po kosę. Morał z ballady płynie więc taki, i przestrogą niech będzie dla was, chłopaki. Zanim się zwiążesz z kobietą na życie całe, zważ na okoliczności, w jakich ją poznałeś.